Gloria a Dios, gloria a Dios. Huk corota takiykusunchik, hermanos. Hermanos, Rundo, hermano de Chalampampa, todo Tayacaja. Gloria a Jesús. Aleluya. Kay punchawmi día martes. Intipas qispiramuspanmi siqaykuchkanña. Y chaywan kuskataqmi minuto, segundo kawsay vidanchik ripukuchkanña. Kunan wata kay congregación cumpliykun huk watatawan huk wata qallakuykunanpaq. Quizás manapas facilchu, pero Papa Diospa yanapakuyninwanqa facilmi Iglesia de Cristo. Ñuqapas huk punchaw chakiyta huk lawpi qawaykuspay nirani. Icha sueñoyniraqchu. Icha manam rikcharinichu hasta kanan punchaw. Ciertompi kasqa. Kay corota takiy. Señorlláy, salva, hampiqlláy, hurquqlláy, kaypimá Diosniy, suyaykullachkayki, suyaykullachkayki. Señorlláy, salva, hampiqlláy, hurquqlláy, ladollaykipi suyaykullachkayki, suyaykullachkayki. Palabraykita rimarikullaway, mensajeykita entiendekachiy, uyarikachiway. Amén. Bien, hermano. Amén, amén. Gloria al Señor. Aleluya. Listo. Listo, hermanos. Gloria a Jesucristo. Kay momento. Imaynatataq sentikuchkanchik espiritualmente, físicamente, ñuqaqa kusisqam sentikuchkani. A su nombre. Aún banda orquestawanpas tupakuykuniraq, qalaynikichikwan tinkukuykuni tupakuykuni, wawqi panikuna. Mientras kay cuerpopiraq kawsay vidapi kaspanchikqa, kaynachik siempre tupachkasun, tinkuchkasun, atisqanchikwanqa servikuchkasunchik hasta papacha kallpa kitawananchikkama, kallpa tukunankamalla, o vida qichuruwananchik punchawkama, Iglesia de Cristo. Chaymi ñuqapas nichkarani. Arí, qayninpa punchaw pasaranim feriaman, hinaspaymi miski mikuykunata qawachkarani. Hinaptinmi runakuna riman, minchallanam Día del Obrero ninchu Día del Trabajador. Niptinmi sunquy llakirikuchkarqa. Añakallaw ñuqaqa mayna kusikuyraq Día del Obreropi familiankuwan huñunakunqaku pagando, pagado, feriado. Pero mayna kusikuya jubilacionniyuqkuna, empresapi trabajaqkuna. ¡Wow! Nispay hinaptin kunan punchaw mana yacharanichu kay kuyayllapaq llaqtapi kay recreo especialpi almorzaykunayta wawqi panikuna. A su nombre. Muchísimas gracias a Dios. Muchísimas gracias a este pueblo. Esa generosidad y esa bondad, ese amor fraterno, sin importando nada, porque somos uno en Cristo. Hermanos, a su nombre. Muchas gracias por ese emprendimiento. Muchas gracias esa curiosidad. Yo seguiré también copiándome las buenas cosas, Iglesia de Cristo, para caminar y para llevar su obra, hermanos. Chaymi kay momento, Señorninchikpa palabran rimapayaykuwanchik. Deberes del matrimonio. Casado kaqkunapaq, casarakuyman chayaqkunapaq, aún joven sipaskunapas, warmakunapas uyarinanmi kay chiqa palabrataqa. Ancianokuna, ancianakunapas uyarinanmi kay palabrataqa. Pero imapaqñataq ñuqaqa uyariyman? Uyarinanmi Iglesia de Cristo. Mananach paytaqa servirunmanpaschu, pero hukkunaman willaykunanpaqmi servirunman. A su nombre. Matrimonio vidaqa, hermanos, Iglesia de Cristo, huk pacto. Matrimonio, qallaykusunchik. El mensaje se trata del matrimonio. Entonces, ¿qué es el matrimonio? El matrimonio es unión de dos personas. Es un pacto delante de Dios, delante del hombre. Es un pacto, unión de dos personas de diferentes sexos. Aunque existen desposorio, aunque existen monogamía, endogamía, poligamía, pero Papa Lindo ordena monogamía, matrimonio, monogamía, a su nombre. Entonces, Iglesia de Cristo, chaytam papacha niwachkanchik, huk pactom kayqa, huk pactom kayqa. El hombre con una mujer para empezar vida en común, con la bendición de Dios, se unen estas dos parejas placenteramente para empezar en su vida en común, uniéndose alma y cuerpo. ¿Hasta cuándo? Hasta la partida de este mundo o de este cuerpo. Wañuyñana rakiwasunchikqa, a su nombre. Pero kanmansi rakinakuy. Rakikuruchwansi. Manaña hukwan Dios Papa permitiwanchikchu. Sapallaykina sukachakustinpas. Sapallaykina takichakustinpas. Papacha Jesús novioyuq. Payayakuwaq, machuyakuwaq. Warmaykikunawan preocupakuspa, llamkachakuspa. Y chayta Señor palabra niwanchik. Pero si qam, qam mana kay cuerpoykita resistiyta atispaqa, corre maskamuy warmikita nin. Hukwan kaptinpa, no sé, Señor. Búscalo, búscalo, búscalo. No, Señor, hukwanñam kakuchkan. No me importa, corre, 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 qam kanki titular. No importa, chay uqa imapas pipas kakuchun, ricopas kakuchun, autoridadpa kakuchun, chayqa simple amante, simple amigo, simple falso, siempre, etcétera. Tú eres original, mientras que su esposo, su esposa está viva. Así es que este es titular a su nombre, a su nombre. Gloria a Jesucristo. Entonces, nin Señorninchikpa palabran, chaymi rimarin hinaspa niykulluwanchik kaynampata. Chayna modopiqa nin kaynata. Chayna modopiqa 31pi nichkasqa kaynata. Si pipas maypas warmita o qarita aceptaruspaqa, taytanta mamanta dejachunña, hinaspaya hukllawakuchun parejanmanña hinaspaqa kuskankuya kachun ama iskay hinañachu, astawanqa ima ruraypipas hukllanaya kachunku, nispan chaynata. Gloria a Jesucristo. 28. Chaynapiqa kuyananmi qariqa, wayllunanmi warminta. Imaynam pitaq cuerponta chiqnirunman? Manam riki runaqa chiqninmanchu cuerponchiktaqa. Allin pachachawan kananta munachkanchik. Sano sano kananta munachkanchik. Kay kay cuerpoqa niwachkanchikmi hawachaman manachu urquruwankiman, qunichaman. Chaymanta aychaqa mandawachkanchikmi. Pitaq ninman, kay cuerpo chiripipas hina iskatakuchunpas, hinaya alalachunpas, imama qukuwan. Ninmanchu pipas, astawanqa muquykita raskachkanki, muquykita qaquchkanki hina chiriruptinpas, kiruyki nanaptinpas. Uchutachu amullirusaq, imatataq ruwarusaq, imatataq yakutachu amullirusaq, imatataq ruwarusaq. Amanachu icha mikusaqpas kay cuerpoyki atendenaykirayku hasta dejas de comer, hasta kay cuerpoyki atendenaykirayku. Iglesia de Cristo, chaynatas ñuqanchikqa atendenakuchwanchik. A su nombre. Hinaptinqa Señorninchikpa palabranmi chaynampata niwachkanchik qarikunata, qarimasiykunata, wawqiykunata nin, warmikitaya kuyay, warmikitaya kuyay nin. Kuyay, kuyanaykim. Ima ninantaq kuyayqa? Imataq kuyayqa? Kuyayqa quymi, kuyayqa suyaymi, kuyayqa soportaymi, kuyayqa aun si es posible vidaykitapas quwaqmi, payrayku riñonniykita donaykuwaqchu, yawarniykita donaykuwaqchu, huknin ñawikita donaykuwaqchu, aceptom kachkawaq, porque es ese amor no tiene límite, ese amor no tiene distancia, aunque es distancia, ese amor no tiene miedo ni temor. Por última hora, pay mikusqa kachunqa, amapas ñuqaqa, pay abrigasqa kachun, amapas ñuqaqa, ñuqaqaya, ñuqaqaya, ninsi kuyakuyqa, a su nombre. Imaña pasaptin, aykana pasaptinpas, manas kusikunchu kuyayqa, sino astawansi, ¡ay, vida! Llakipayan, qullqita wischuruptinpas, ¡ay, vida! Ima nispaya wischuramun, nispas llakipayan, manas kusikunchu, hermanos, ah, niraykim, ah, toma benicho, ah, kikinpas chaqaya. Kayna wakna manas kusikunchu iglesia de Cristo, sino a lo contrario llakipayan, kuyapayan. Hermanos, eso es el fruto del amor verdadero. A su nombre. Entonces, kuyakuyqa perdonanse, perdonaspaqa manas nunca yuyarichinchu, manas nunca hatarichinchu, chaypa sutin perdón genuino, chaypa sutin de verdad un perdón, manas perdonqa cada vez yuyarispan, willakuspan, waqapakunraq, kiruntapas kachupakunraq, kayna waq qhari, kayna waq warmi, kayna warqa, wakna warqa, mananas chaynachu ñuqanchikpiqa, pampachanakuypiqa, kuyakuyqa pampachan totalmente 0 kilómetro, totalmente chilla, hace cuenta que no pasó nada, que no ha escuchado nada, totalmente iglesia de Cristo, a su nombre. Mamaykina nisuptikipas, taytaykina nisuptikipas, wak runaqa waqachisurankitaq, wak warmiq kaynasurankitaq, noda niptinpas, linlitas tapakuruna, ñawitas qinchikuruna, hinaspas kuyanakuchkaspa kawsachkananchik kay matrimonio ukupiqa, a su nombre. Wakin taytaqa niwachwanmi, qharichu kanki icha imaynataq, imaynataq warmichus mandakachasushkanki nispa hinapas iglesia mana mandakachakuychu chayqa, qarikuna kuyakuy kaptinqa yanuchakuchwanmi, hinaspa esposata nichwanmi kanan bisllaq samachayku nispa es por amor. O ñuqa chay hatun frazatataq sarurusaq, hapirusaq, aquí estoy, aquí está el ponche nichwanmi, no es por algo, hermanos, manataqmi kuyakuywanqa sí se puede, sí se puede, sí se puede. Arrostapas yanukuruchwanmi rupallatapas, aunque sea hermano total chapullatapas yanuruchwanmi por amor, sí podemos, sí podemos. A su nombre, a su nombre, a su nombre, iglesia de Cristo. Qharimasiykunatam chaynata nikuykuchkan. Qharimasiykunatam chaynata nichkan. Qharimasiykunatam nichkan kaynata. Casado kachkaspa mamanpa consejasqan, taytanpa consejasqan, mamanta mana kachaykunchu, taytanta mana kachaykunchu, visitananpaqpas manam qusantaqa tapunchu, manam warmintaqa tapunchu, payllam pinsakurun, payllam proyectakuykurun, hinaspanmi nin pasanan horana, richkani taytayman, richkani mamayman, ha, mamaymantachu atajarwankiman, taytaymantachu atajarwankiman, ñuqapaqa derechoymi nispa. Mana matrimonio vidaqa huk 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 empresañam, matrimonio vidaqa huk oficinañam, chaypiqa kachkanmi pim kamachiqnin y chaypiqa ña parlanakuspanmi chay empresaqa puntaman richkanku warminwan, churinwan, tayta mamakunaqa terceroñam, manañam chaymanqa chapukunmanñachu. A su nombre, a su nombre. Manana chapukuchwanchu. Warmaytam watan watan wawachichkan hacha runa. Mana, mana, mana. Aunque imaynatapa ruwanakuchunña, no lo sé, hermano. Qamqa mamakullaykitaña, hermanos, qawakuy. Taytakullaykipiña preocupakuy. Wawa churikiqa dueñoyuqmi, hermanos. Wasiyuqmi, hermanos. Paykunapas yachachun probleman arreglayta, probleman solucionayta, kachin faltasqa kananta, aceite faltasqa kananta. Amaña qampas niychu, wawachaymi, sí, sunquykipi apay kuyakuytaqa, ciertompi ruraywan, hermanos, iglesia de Cristo, manan kuyakuyqa ladonpi uchacha machuchayta, uñachalla kanman wiksaymanpas winaruymanmi, chayna kuyayllachu kachkan. Está bien kuyachaykunanchikmi machuchatañapas, pero ichaqa siempre nichkananchik tayta mama, warmikiwan allinchu kachkanki, warmikita sumaqtachu kamachichkanki, warmikiwan chiqapchu kawsachkanki, qarikita sumaqtachu respetachkanki, qarikita sumaqtachu sumaqtachu atiendichkanki, qarikita sumaqtachu sumaqtachu comportakuchkanki, icha malta qawachiwachkankiku, chikutiqa kachkan listo, mucho cuidado, tayta mama mientras kawsachkaspaqa con esa experiencia, con esa vida que ha pasado, wawa churitaqa siempre consejananchik allin kusakunata, pero kay consejo allin kusaqa quizás manapas hukmanta lluqsiramunqachu, Diospa palabranmi ichaqa mana pimanpas sayaspa iglesia consejaykuwasunchik qarita y tanto warmita. Justicia terrenal, justicia familia, padrino, quizás waqaqllaman sayakuykunqa, quizás qarillaman sayakuykunqa, warmillaman sayakuykunqa, pero Dios Taytañataqmi matrimoniotaqa juzgan con profundidad porque es el omnipotente, omnisciente, omnipoderoso que escudriña y conoce los pensamientos, todo ser del hombre a su nombre. Runaqa hukllanman sayaykunqa, pero Tayta Diospa palabran kuskaman. Qarikunata 22 kutiriptinchik nin kaynata. Qhariyuq warmikuna, sujetakuychikyá qharikichikmanqa ciertompi runaman hina. Nis imaynataq hinallataq qawachkan warmikuna qharintaqa. Lacha! Serpicha! Está bien. Sí. Chato. Gordo. Imaynallatataq entonces warmikunaqa qawachkan qarinta? Manaraqchu respetaro. Manaraqchu papa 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 nero. Mi señor niron manaraqchu. Juegollapiraqchu kachkan. Pukllayllapiraqchu kachkan hinaptintaq kay Diospa palabranqa warmikunatapas niykun. Haykapikamataq maqachikunki, qaqchachikunki, celachikunki? Imanasqataq qamqa mana sujetakunkichu? Sujecionwan kaptikiqa dificilmi hamunqa celo, dificilmi hamunqa problema, dificilmi hamunqa necesidad. Cuando qam sujeto qharikiwan kaptikiqa, los dos vas a ganar, los dos vas a perder. A su nombre. Entonces secretoqa kachkasqa sujecionpi. Kunan punchaw utulut nakakurus. Allinchu, allinmi. Utulu chinkarun, pitataq culpachasun? No, utulu chinkaruwanchik, ¿ah? Y si puede hacer porque hermanos kuskanchikmi rimanakuranchik. Ima haykapipas Iglesia de Cristo. Kunanqa mana chayna hinachu. Imanasqataq warmikuna wañuchkan? Imaraykutaq wañuchkan? Imaraykutaq maqasqa warmikuna? Imaraykutaq huyusqa purichkanku wakin warmikuna? Por falta sujeción de su esposo, Dios quizás permiten chaynampata, porque la paga del pecado es muerte. Warmi maqaqpaq kachun cárcel runa wanan. Warmin wañuchiqpaq kachun cárcel runa manchan. No pasa nada. Haykapkamapas kayqa siguinqam. Kaymi kay secreto. Maqachikuqkuna, reaccionay. Mana wislawanchu. Maqachikuqkuna, qam kay secretota uyarikuy, panaykuna, panikuna. Ama niychu pruebatam pasachkani. Hinachiki waqanay kayqa. Qariywanmi mal gusto kawsani. Qariymi mana qullqita quwanchu. Qariymi celosllapiña apawan. Imatañach ruwaymanpas. Dios cambiaykuy sunqunta. Dios cambiaykuy, transformaykuy. No, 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 no. Diosqa manan quizás ruwayta atinqachu mientras qam mana reaccionaptikiqa. A su nombre, facilito. Facilito para evitar el problema. Manaña madre soltera kananpaq ima, imatataq ruwaruchwanchik? Candadotachu churaruchwan? Ah, facilito. Sipakuykita kamachiy, rimapayay. Vidaykita qawachispa runakunaqa ninqam, huk ratuchalla hakuchik monteman. Pero imapaq? No sé, pero hakuchik ya. Runaqa ninqam hakuchik hospitajiman, haku teleta qawakamuchkasun. Pero después chaynallam ima pasanqachu. Mana mija yuyaywan piensaywan kawsakusunchikqa nispa rimapayananchik hinaptin imatataq ruwanman? Warmi anri niptinmi qariqa hermanos munaychakunqa warmita hinaptinqa evitachwanmi ser madre soltera. A su nombre, a su nombre. Muchachaykusaykiña. Muchachaykusaykuna niptinpas, está bien muchachaykuya, pero ya bueno, runapa qayllallanpiya, pero más o menos amaya tutayay ukupiraqchu muchaykuwayqa, kallpanchakuspa muchanakuruspas, hinaspa niykuwaq manachu taytaywan mamaywan parlaykamuy, paykuna ima nisuwasunsi, a ver, claro, ñuqapas kuyachkaykim, waylluchkaykim, bueno, pero manachu presentakuykuwaq ciertonpi kuska kananchikpaqqa, tayta mamayman o uywaqniyman o etcétera, hinaptinqa yaqachusmi chaypi mana yanqa creechisuspaykiqa escapakunqa riki hermanos, ciertonpi kuyasuspaykiqa manam riki hermanos, imapas kachun taytayki mamaykiqa mikukuqpas qaqchikuqpas por qam kawsarayku ñuqaqa yaykusaqmi chayasaqmi, hinaya maqawachun hinaya golpeawachunpas, así es nispa riki, a su nombre, a su nombre, a su nombre. Evitachwanmi kaykunata, Iglesia de Cristo. Evitachwanmi kaykunata, pueblo de Cristo. Hinaspanchik pawakusunchik, pawakusunchik, Colosenses. Maypim Colosenses? Tesalonicenses. Colosenses, papá, 4:6. Kaysi matrimonio ukupiqa lo primordial. Parlaspa ruwakusunchik wawatapas. Animalpas tu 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 ninsi. Hay que hacer wawa nin. Huk nin shi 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 shi. Colosenses 4:6. Qamkuna parlachakuspaykichikqa, rimachakuspaykichikqa, rimanakuspaykichikqa, miskitayá parlakuychik. Kachichayuqta hina, aderezochayuqta hina. Hukniki parlapayasuptikiqa, qampas amaya rapidoqa kutirachiychu. Yuyaymanaykuyá hinaspa kutichiy utaq upallakuruy. Kuska rimanakusunchik. Upallallataqmi qampas allquta rantiramunki. Upallalla rantimusqaykiraykum esposayki cada vez rabiachikun. Allquta armakuyku. Allquta armakuyku. Mikuq ispakun. Tayay. Ñuqallamantaqa allqukunata qarquruyman. Vacatapas rantikaykamu. Kaynata nipa. Por cuanto mana sumaq parlasqanchikrayku, rimanakusqanchikrayku. Ñuqanchikqa las tresta rikchariruspas hina ñawsa ñawsapas parlanana hermanos fuerzamantañapas. Aya, sí, no, arí. Hinaspaqa, aya, jejeje, ajá. Así será, no será. Parlananchiksi, hermanos. Kunan achikaramuptin imata ruwasun? Desayunotachik ruwasun. Mikuruspanchikqa saramanmi qhawaq risunchik. Chaymantaqa imatataq merendataqa ruwakusunchik? Parlaysi divinanchik Iglesia de Cristo. Parlachakunanchiksi miskita viajepaqpas, rantinapaqpas, rantikunanchikpaqpas. Manachu huk wisninpi huk negociante chayarun, hinaspan kuchichata rantikurunña. Rantikuruptin qarinqa apallan qullqita, hinaptinqa ima chayllapiqa rantikurunki kuchiytaqa, qamqa qarakuqchu karanki, uywakuqchu karanki, qullqita kitaruspa chuqan. Negociante qawarayan. Mana chayna kananpaqyá rimanakusunchik. Rantirkuruchwanchu manachu? Vendikuruchwanchu manachu? Rantiruchwanchu manachu? Iglesia de Cristo, manaña problema kananpaqqa rimayá parlayá Iglesia de Cristo, qayamususqaykitapas, contactoykitapas willakuyñayá mana pitaq, maytaq, chaytaq niskananpaq Iglesia de Cristo. A su nombre. Huk runa negociantepas kachun, pipas kachun, qamqa manan numeroykitaqa quwaqchu casada warmiqa, manan qanqa kanki regaladachu ni kachaykusqa warmichu, qamqa sujetom qarikiman kanayki, manam chayqa significan qariki sarutyasuchkanki chaywanchu, sinoqa numeroykita huk runa mañakuptinqa qarikipa numeronta quykuy, ima kunkita qampa numeroykitaraq necesitanman, porque paykunayá qari pura parlachunku utaq pasaykuy payman y paypa numeron usanankama qampataq quizás qayakaykamunmanmi. A su nombre. Chaytam Señorninchik palabra rimapayawachkanchik Iglesia de Cristo. Facilito, facilito Iglesia de Cristo hinaptinqa rimananchiksi miskita. Hayk'aqtaq matrimonio masiykuna manaraq atichkanchikchu sumaq parlaruyta. Hayk'aqpataq esposan o esposon celularpipas qayan. Aló. Imaynallata kachkanki? Almorzarunkiñachu? Ay tukuchkankichu? Imachallatapas mikunkiman. Tutaltanam llakiramuyki. Qamqa icha deudata yuyarispayki manana mikuchkankichu. A ver mikustin futukamuy. Kachustin millpustin. Wallpanchikpas suqyarusqam. Pakanchikpas juntakuykunñam. Wallpanchikpas puqukuykunñam. Ñuqaykupas allin noticiawanmi kachkaniku. Iglesia de Cristo. Entonces, hermanos, hayk'aqtaq pero parlanchikpas celularpipas. Aló, ah, celularniyta qunqaramusqani. Ayaw, guardaykunki, ah, billeterallaytawan. Ya, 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 ya. Chay taytaykipa billeterantawas guardaykunki. Vecinochu karqa? Manam. Esposoykim, dueñoykim, parejaykim, esposoykim, esposaykim. Manañan iskayñachu kachkanchik ñuqanchikqa, sinoqa Diospa qayllanpi, runapa qayllanpi, chulla aychallaña. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Hermano, ñuqapa mankay, paypam wak sukin, ñuqapam platoy, paypam hermano wak asadonnin, ñuqapam hermano utulu qullqi, ñuqapam quwi qullqi. Chayna mamaypas, taytaypas, abueloypas karqa. Tayta qhariypa piñataqmi vaca qullqi, carro qullqi, chakra qullqi. Hay vecesqa prestanakunikum, hermano. Señorpa palabranmi nichkan, chullallañam qamkunaqa, vacaykipas. Chakiykipas kuskapam, chanchuykipas kuskapam, mankaykipas kuskapam, istikupas kuskapam, herramientapas kuskapam, chakrapas kuskapam, todo es kuskapam, warmanchikpas kuskapam, imapas kuskapam. Casado kasqanchik horamantaqa kuskanchikpa manam kaypiqa qampañachu ñuqapañachu, ñam hukllawakuykunña, huñunakuykunña. Así es que Iglesia de Cristo, a su nombre. Entonces, pawasunchik y mishkita parlarusunchik. Mishkita rimakuy. Mishkita parlakuy. Amana kasunchu. Imatataq paqarin ruwasun? Pero rimakuya. Ah, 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 nispallaña. Qharipas. Warmipas utaq. Wakin warmiqa riki rabiaspaqa sukakunñam. Rabiasqa kaspaqa ya sukarikurunña. Gloria a Jesús. Entonces, chaytam Señorninchikpa palabran kamachiwachkanchik wawqi panikuna. Facillam kachkan evitanapaq. Imanasqataq qusayki celosasunki? No hay confianza. No hay confianza. Hinaptin chay confianzata hanakuruchwanchu? Sí. Imaynata? Prestaykuway qullqikita. Kunanpisqa fallasaykichuqaya, qupullasaykim. Dudastinmi quykuwasun, ya bueno, quykusaq haynapas manam quwanchu. Pero kunan responsable karuy, manaraq tiempo chayamuchkatin haywachaykuruy. Imaninmantaq chay prestamista? Uy, yapapas prestaykuymanmi. Gánate la confianza, Iglesia de Cristo. Imaynataq chayqa? Pasaqpich karani, chisichi karani, ñaqachik imayna sunquyuqpas karani. Pero kunan horamantaqa qamllata kuyayki, qamllapaq pinsayni, qamllapaq rurayni. El quien no debe no teme, porque la verdad os hará libre. Ni cuchillo, ni bala, ni ima, manam atiwachwanchu, porque Tayta Dios me respaldan legítimamente verdadpi kaqtaqa, Iglesia de Cristo. A su nombre. La verdad os hará libre. Siminchikwan, siminchikpis kachkan poder. Siminchiksa kasun juzgasqa. Siminchikpis kachkan ati autoridad. Hinaptinqa kay simillanchiktakamas ñuqanchik arreglota chayachwanchik, Iglesia de Cristo. Aykaqtaq, hermanos, matrimonio ukupi mana sumaqtachu acuerdoman yaykuchkan. Manan chaynachu vidanchikqa kanman como hijo de Dios, como escogido de Dios, como hermanos. Ñuqanchikqa matrimonio vidapiqa ña allichakunaña warmakunapa vidanwanpas hapinakurunanchikpaq. Ahora nos toca llorar por los hijos. Ahora nos toca, hermanos, orar por los hijos. Iglesia de Cristo, uñacha kaptinmi munasqaykita mikuchinki, munasqaykiwan pachachinki, latigowanpas cultuman qatinki. Pero wiñaruspaqa manam chaywanñachu, sinoqa kawsayninchikwanñam, rurayninchikwanñam, rimayninchikwanñam. A su nombre. Hermanos, alginpa warmachankuna mikuy hora seqakuykunchu cuartoman. Hinaspan sapallan mikukamun. Qamlla kusinaykipi mikunki. May chay warma, qayamuy. Mana mikuyta munanchu qanwan. Alginpa kachkanmanchu. ¿Sabes por qué? ¿Sabes por qué? Hay veces warmi qhari supa puchqurun. Supatachu tallikuykurun. Misapi hapinakunchik, tratanakunchik, sutichanakunchik. Chaytam chay wakin warma mana najustanchu. Hinaspanmi ayqikunña lenlenta tapakuspa. Segurom reclamanakunqa. Segurom kachunakunqa. Segurom tukuyta ninakunqa, mejor apartem pasakusaqña. Chay chaypin uyarayamusaq. Aykaq tayta mamataq waqachkan. Imanasqataq wak churi, wak warmay algo ñuqamanta alejakuwan, manan, manan latuchayman asuykamunchu, manan hukllachu kani nispa. Secretoqa kachkasqa rimayninchikpi, parlayninchikpi, expresar, dialogar con sabiduría. ¿Qué hablaré? ¿Cómo hablaré? ¿Por qué hablaré? Porque muchas palabras, abundancia de palabras, es palabra de necio. Para buen entendedor, es pocas palabras. Alguien nos va a creer con los hechos, tal vez no será con palabras. Ñuqa nisayki, hermano, manan chakiyuqchu kani niptiy, wakinqa quizás mana creewanqachu. Wak hermano waqay sayachkan, carrokunapipas chaynawanmi. Carropipas, yaw, señor, sayariy niwan, sayariniya. Hukkunamanyá asientutaqa quy, nispa. Pero paykuna mana yachanchu mana chakiyuq kasqayta. Sayarinima kasukuspa. Iglesia de Cristo. Entonces, corrisunchik, Corintio. Primera de Corintios capítulo 7, versículo 4. Kaypiñataqmi niwachkanchik, kaypiñataqmi niwachkanchik kaynata kay matrimoniokunata, casadokunata. Yanqallaraqtaq qamkuna mana qullqi kaptin, problema karuptin, qarikimanta huklawpipas puñuchkawaq. Yanqata qamqa qarikuna huklawpipas puñuchkawaq. Kuskay kuskaymi warmikiwanqa puñunayki. Pobrezapi, riquezapi, necesidadpi, sasachakuypi, chullalla frazadawan, achka frazadawan, warmasapa kaspa, mana warmayuq kaspa, ñuqanchikqa kuskas, hermano, qullqiqa kachunpas amapas, saraqa subimuchunpas, bajamuchunpas, ñuqanchikqa, hermanos, umapura, makipura, chakipura, puñukunanchik kuska, miski miskita, a su nombre. Hinaptin niwanchik kaynata, Imanasqataq qamkunaqa neganakunkichik wakinnikichikqa? Imanasqataq wischupanakuchkaq hina qamkunaqa wischupanakunkichik? Acaso qampañachu cuerpoykiqa? Ka matrimonio ukupiqa qampa cuerpoykiqa qarikipa qaripa cuerpon warmipa. ¿Y qué problema si hace esto? Hinaptin niwanchik Primera de Corintios capítulo 7 versículo 33. Qusayuq warmikunaqa kay mundopi kaqmantam warmiyuq qarikunaqa kay mundopi kaqmantam preocupakunku hinaspa imayna warminku agradaypim rinku. 34. Chaynallataq warmikunapas, qhariyuq warmikunaqa kay mundopi kaqmantam preocupakunku, hinaspa imayna qusanku agradaypi. Hermano, paniykuna, aykatataq esposoykichik qamkunaman qusunkichik mercadota rantipakuq riptiki? Qusunkichu 10 solista? Imaynatataq chaskinki 10 solista? Veintichawanqa cincuentachata qusuptikiqa nadata sinqakunapas chipurikunraq. Cienwanqa chau papi, ya amor, 10 soleswanqa amorqa kanchikqaya. Kunanqa casado ukupiqa qullqim funcionan papi nisunaykipaq. Qullqitam apanayki aptanpata, awka aptayta. Wakin warmiqa papi nisusqaykimantapas reclamasunkim. Ñuqanataq papi nispay respetasqani. Kutichimuwachun chay nisqayta. Papi nisqaykiqa no pasa nada, no has perdido. Nichkaptikiyá joderusunki, fregarusunki, amaya llakikuychu, paypaqmi llakiqa manam qampaqchu. A su nombre, a su nombre, a su nombre, a su nombre. Taytayki mamayki aparte puñuptinqa huknin camanta kañaykuruy kuska puñuchun. Pitaq paytaqa minkakura? Pampinuwan tupananpaq, kulkabambinuwan tupananpaq. Ninmanchikara gringuta munani, uksambuta munani, ricuta munani, reyta munani, ninmanchikara. Rumiwanpas, kaspiwanpas qatinmantaq chikara. Después de casadoqa manam kanñachu justificación. Imapaqtaq mamanchikqa papanchikta aceptara? Imapaqtaq papanchikpas mamanchiktaqa aceptara? Iglesia de Cristo ama hinata qawasunchu. Manam kayqa imapas huku hukusachu Iglesia de Cristo wawa churikunapas chikutita hapispa rimapayanapaq. Chaytam Señorninchikpa palabran niwachkanchik. Imanasqataq qamkunaqa matrimonio ukupiqa sanolla kaptin, riqueza kaptillan qam kuyanakuwaqchik hina sumaq kawsawaqchik. Qamkunaqa pobreza, riquezapipas aceptarankichikmi, prometikurankichikmi delante del altar, delante de la presencia del Señor, delante de las autoridades, delante de los testigos, delante de los familiares, delante de los invitados. Qamqa públicamente sanom karanki, consientem karanki, manam karanki wawachu ni machasqachu, ni sueñoypichu qamqa. Tantiakuspam niranki, aceptankichu kay runata? Aceptasaqmi, haykapkamataq aceptanki? Wañuykunay horakamam, nispataq qam prometikuranki. Hinaptinqa chayaramun problema, chayaramun necesidad, chayaramun imapas cuento chisme. Imanasqataq qamqa titubearuwaq, iskayaruwaq, hukmanyaruwaq? Llikllaykita hapispayki alistakunaykipaqqa, chay wasipiqa qamqa manam visitantechu kanki, qampa wasikimi qammi kanki dueño hasta Cristo qayasunayki horamanta. Hermanos, Iglesia de Cristo, Señorninchikpa palabran rimapayawachkanchik. Segundo punto nisqa kay kachkan. Amaya qam descuidakuychu. Imaynataq kayqa? Warmikunaqa qusan agradaypim rinan, qarikunapas esposan agradaypi rinan, esposon agradaypi. Ay, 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 ay. Chay puka chumpachawanpas churakunayki esposoyki agradanaykiraykus. Qampas ya peluqueroman rirunayki warmiki agradanaykiraykus. A su nombre. Saprallatapas qaquramuy qispillawanpas, cuchillullawanpas, laqu cuchillullawanpas kuchuramuy esposayki agradanaykirayku. A su nombre. A su nombre. Pachachakuy, simpachakuy, sirkillutapas churaramuy. Asu, sumaqta churapakaramuypas. Wiqawtapas tiquy tiquy waskawanpas wataramuy. Con una finalidad, agradar tu esposo, agradar tu esposa. Así, hermanos, caminarás en esa vida matrimonial, porque no te descuidas de tu vestido, no te cuidas en hablar, no te descuidas a atender, no te descuidas ser atento, atenta, no te descuidas. El enemigo está como un león rugiente, como un lobo hambriento, a quien devorar, iglesia de Cristo. No te descuidas en tu vida matrimonio, no te descuidas en tu vida matrimonio. No es suficiente que tú compras carro, no es todo que compras una hacienda, no es todo que tú tienes bastante hijos. No, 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 no. no, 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 no. 60 años puede separar, 70 años puede divorciar, 40 años puede divorciar, recién casado puede divorciar, un pastor puede divorciar, un presidente puede divorciar, un millonario puede divorciar. Entonces el espíritu divorcio, espíritu discordia, espíritu celo, espíritu destructora está, hermanos, buscando. Si alguien se descuida, ay, no tiene miedo el enemigo. Los hijos para que sufren, los hijas para que padecen, para que pagan las consecuencias. Cuando papá, mamá se parten para abajo, para arriba, el otro busca a su familia, el otro busca a su familia. ¡Ay, pobre hijos! Pagan consecuencia. Pasan preocupado. Entonces chaytam papacha mana munachkanchu. Esposoyki rabiasqallana puñuptinpas usturi, hermano, paniykuna, consejasayki. Ustukuykuy, hermano, hina chiri chiri chakikunas hawa hawanmaraq churaykuri, hermano. Iskayllatam saltarunqa. Chaymantaq bastaña qimikamuy ninqam. Sí, sí, rabiaqa pasaqllam, pasaqllam, hermano, tú puedes, tú puedes, tú puedes. Ama qampas niychu, piñasqam kachkasqa, pikim kachuwachkan, amaña raskakusaqchu. Ay, vida, amaña kuyurispaña, amaña pachaytapas llatanakusaqchu. Nispayki qamqa manapas llatanakuchkawaqchu. Hina warantinñapas estirarayachkanki. Manam chaynachu, hermanos. Enemigom kaykunata churamuchkan, iglesia de Cristo. A su nombre, a su nombre. Proverbios. Proverbios capítulo 7. Manam laqyaramunqa, yanqallatam laqyanqa. Runa kaspaymi nichkayki. Manam yanqallam chayqa nichkan. Manam hinata asuykuy. Hinata, hermanos, qimikuy. Hinata. Enemigom chawpiman yaykukaykaman matrimonioman hinaspan waklawman suchuy, kaylawman suchuy. Ah, mana, mana, mana. Espaciotaqa dejanachu enemigopaq, hermano, kaqta qiminakuruptiki maypis puñusunya enemigoqa. Gloria a Jesucristo, iglesia. Payman lugarta quspañataqchu. Payman lugarta quspañataqchu. Lunesta pelearunki, martestapas piña piña, miércolestapas piña piña, fiestapipas piña piña, perdonpipas sayarayachkan, makinta ullqitikuruspa, wañusqa wallpa hina, brazonpas ukupi, ama lugartaqa quychu, enemigoman ama inta siqaykunankamaqa qamqa rabiaykitaqa uywaychu, de una vezña kachaykuruy, a su nombre, a su nombre, a su nombre, a su nombre. Nin kaynata, llapa descuidadokunapaq, ñuqamanta qallarispa, ñuqam ventanachanta qawachkarqani hinachkaptinmi huk joven callenta qispirqamun, qispiramurataqmi huk warmi, sumaq ñachqasqa, sumaq walisqa, sumaq allichasqa, qawaykachakusparaq, hinachkaspanmi jovenwan tupanakuykun, hinaspanmi asuykuruspa makintapas hapikuykunraq. Pero jovenqa pinqaparikunmi runaqa, mana pinqakuspanmi kay warmiqa makinmanta hapipaspan makinkunata qaqupan, hinaspanmi nirqa kaynata: Kunanmi maskaqniki hamurani, kaqaya tuparunchik, sunquchallaypas kusisqam kachkan. Kamaytapas suma-sumaqtam allicharamuni, taspiramuni, sabanakunatapas suma-sumaqta, waqtankunatapas sumaqchatam churaramuni, qanwan ñuqa kanan tuta quchparunanchikpaq, puñurunanchikpaq. Qhariqa ripukun karutaraqmi llamkaq pasan, achka qullqita aparikuspa. Ay, kapraqchiki kutimunqa. Uyayllam kutimunqa, señalasqa punchawmi. Manam pipas qawawanchikchu, manam pipas yachanqachu. Yachanim kaykuna ruraytaqa. Cuenta conmigo, ama manchaychu, ama risilaychu. Vamos, vamos, vamos nispanmi ruygachkaptinmi ciertompi kay runa pasakurqa kay warmipa wasinman. No te descuidas en tu matrimonio. Hina machuchatapas sapranmanta hapiykuspas muchaykuy. Qamqa niki, ah, machu chaypa. No, no hermano, hina machupipas muchanachakuchkasunchik. Señorninchik palabra manam, manam malochu, manam feochu. Cuanto más warmaykikunatam huk ejemplota qonki, mesapi mikusqayki hora tukuruspayki muchaykuwaq. Abrazanakuykuwaq llamkaq rinaykipaq. Llamkasqaykimanta chayaykuspayki abrazanakuykuspa muchanakuykuwaq. Warmakunapa sunqunman yaykurun hatu-hatun kuyakuy, hatu-hatun recelo, porque tú tienes hermanos vara, porque manam qamqa amenazuwanchu warmaykikunataqa rimapayachkanki, sino estás demostrando los hechos, porque hay amor, hermanos, entre el esposo y la esposa, donde hay comprensión, iglesia de Cristo, a su nombre. Hayk'aqtaq ninman muchachaykusayki niptin, warmakunaraq puñuchun. ¿Qué tal mana puñutinqa? Ima yurachik puñunqaku paykunawanqa kunanqa celularwan astawan. Achikanqakupas kanchik ima yurana muchachaykunqa. No, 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 no. Muchaqa kachun cocinapipas. Muchaqa kachun despensapipas. Muchaqa kachun llamkaypipas. Muchaqa kachun kunan fiesta tukuypipas. Abrazo, abrazo pasakuy. Makimanta hapispapas pasakuy. A su nombre. Cada ratopas. Chayqa hampinachik, hermano, no sé. No sé. No lo sé. Tardeykuchunpas, sopapas tasnuchun. No sé hampapinachik chayqa. Huktaq chay sopa tasnusqan hora, una unaychu imamá. Huk muchaqa ay huk segundo chiki. Gloria a Jesucristo. Proverbios 6. Proverbios 6. Proverbios 6, 6. Iskay kaqtam qawaykuranchik, kimsa kaqtañataq qawaykuchkanchik. Casado masillaykuna. Yaw runa warmikuna niwachwanchik. Hormigachata wak sisi kuruchata qawaychik yaw qilla runa. Manam wak, wak sisichapa uchukchallam wirpuchampas. Manam achka kallpasapapaschu ni kamachiqninpas kanchuqaya, pero paykunam yuyaysapa, hinaspankum cosecha uku mikuyta huñukunku puquy ukupi mikunankupaq. Imamantataq runa pelean? Del diálogo. Imamantataq matrimonio pelean? Pelean de ese costumbre. Imamantataq matrimonio pelean? Qullqimanta. Hayk'aqtaq peleanchik qullqi wintayura? Pero, pero, haykallañataq llumpaytachu gastarunchik? Hayk'aqtaq qullqi wintayura peleanchik matrimonio? Hinaptin esposaqa quedakuntaqchu wawqikuna? Reclamachaykunki, uy, pero chaynachus qullqiq kara niptiki, imanintaq esposa wakin esposa? Ah, cargochawachkankichu, mikurunichu, millpurunichu, entonces, toma, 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 kay qullqikita guardakuy kunanmanta. Ñuqana entonces llamkapakuq pasakusaq. Chay llamkapakusqaytaqa ñuqaña gustuyman gastakusaq manapas. Kanmanmi Iglesia de Cristo, pero mana ñuqanchiktaqa chaypaqchu. Unánime, hermanos, Iglesia de Cristo, llamkakusunchik materialmente, preparakusunchik espiritualmente, imatapas mutuo acuerdo, Iglesia de Cristo, parlachakuspanchik, rimachakuspanchik, dialogaspanchik, Iglesia de Cristo. kachkanmantaqsi familianchikpi matrimonio destruiq, kanmansi tayta mama, kanmansi malos amigos, iskay clases amigopas kanman, hay amigo bueno, hay amigo malo, hasta primo primaykipas wintuta willasunkimansi vecinopas, qarikimanta warmikimanta envidiakuspa kanmansi. Manas qalay wintuchu, verdad? Wakin wintuqa kikinsi umanmanta pinsaykuspa chiqnichiypi, rakinachiypi, manam yachankichu piwan parlasqaykita, manas runaqa yachanchu piman vidan willakusqantapas. Solamente hay Cristo, payman asuykuspa willakunanchik, paymi consejador, papá, paymi hermanos vidanchik administraq, ministraq, a su nombre. Chaymi ñuqapas huk punchaw pelearuni esposaywan. Puchayanakuruniku. Disculpata mañakuni, perdonachaykuway, perdonachaykuway. Ya, te perdono, niwan. Ya, estoy perdonado. Ya, entonces, masta, masta hampinaypaq imatataq ruwasaq nini noqa. Ah, feriaman pusarusaq. Hinaspay feriapi tintiy tintiyta mikurachimusaq. Chayta piensani ñuqa. Hinaspaymi nini, vamos a la feria nini. Pero ovejachanchikqa, claro, ya, igual. Ya me voy corriendo, toco ovejeta, ya pronto vuelvo. Chayaruni muspaypi hina. Dame, dame ese teqti, dame ese plátano, dame ese queque, dame ese galleta, dame ese caramelo. Tanta fruta. Ah, pasamuni. Pisipaypas kanchu. Qunichallata chayarachisaq. Kuskaykunam waqtapaykuspayku. Pastenti kakichuypas utinankam kachurusaq. Hamuchkani. Mana mallimunipaschu. Mamayni chaynanpacharikuqta yachachiwara. Wasipiña mikurusunchik. Qalaychanchikna mikurusunchik. Chayna karaqa. Hamuchkani. Chayaramuni. Chayaramutiy esposayqa. Nispan kuchuta qawakuchkasqa. Hola. Chayaramuni. Chayamuya. Apachallay, imataq pasarun? Haykataq pasarun? Ah, ahora challa, pero no, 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 no me va a vencer. Nombre de Jesús. Ñuqaqa allinta piensaykuspayñam hamuchkani. Manam yanqachakunapi problema ruraqchu. Manañam, ya estoy arrepentido. Ya, mana imaynataq esposaytaqa asirachisaqmi. Ya imaynata pawaykuspaychu umanmanta hapikurusaq. Wiqawninmantachu hapikurusaq, chikuchaykurusaqchu, pero anchachu haytaruwanqapas. O rabiasqaqa chikuchaykusqayki imanaruwaqta esposoykita. Wakinqa kakichuruwachwanmi, hermano. Wakinqa hinapipas asirirunmanpastaqcha, no lo sé, no lo sé. Pero ñuqam chaynata nini antachu rabia. Uy, warmikunaqa kusisqa kaspaqa qarikunapas sumaqmi kanchik, sinqanchikpas. Hatunchu qaya, kakichunchikpas sumaqmi. Pero rabiaruptinchikqa huk clasetam wayukaramun hitanchik. Warmikunapapas wiwiyutam aysakaramun hitan. Sinqanpas kakichun hawanpiñam, hermano. Pero yanukuchkanmi, pero hinapas, pero chaynam, hermano, tiyakuchkasqa. Wakna kuyayllapaq warmi. Payqa iqipaspapas asikun, payqa llantuyninwanpas asikun, payqa haytakuruspapas asikun, pero chayna warmichu rabiaspaqa rabiasqa tikrakusqam yanaman, morawman. Hinaptinmi nini, ya. Taran, taran, taran. Chaskichaykuwayki qipichallayta. Churaya. Nada. Imawantaq, pero imatataq ruwasaq? Este, warmachaqa waqayta qallariramun. Papi, chay wawachanchikta nini. Ñuñuya, niwan. Mastaña. Hasta. Ay, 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 ay. Seguro wak toro esposaytaqa arrastarun, seguro algo así. Wak torota uywakuykun nichkanmi seguro. Fijo es. Seguro, hijita, ¿cómo está la vaca? Imaynamá vacanchik, saksaychu, allinllachu? Kikintayá tapumuy. Ya está ya. Pasakuni, hermano. Qipiyta vacachinipaschu, pasakuni mamayniyman. Imatat kay warmiwan ñuqa peleachkasaq mamayniywan. Anaschantinmi pero quedaruni. Ñuqaqa niranichuqaya mikurusaqku. Kitarinakuspa, kitarinakuspa mikurusaqku. Paypas niwanqacha seguro. Achalaw, kaychata munani. Añallaw, kaychata, kaychata aparamusqanki. Lindo, amamñapas qamqa mikuychu ñuqallaña nispapas niwanqa chayta pinsarani ñuqaqa. Alabaykuwanqa chiki. Allinta aparamusqanki ninqa chiki. Manam kanchu, cambiarunim, pasakuni mamayniyman. Mamayniyman charuni. Mamita, buenas tardes. Buenas tardes. Niwan, achachallaw. Hanaypi qaqchalla, uraypi qaqchalla. Quizás kikraypi qaqchalla. Imamanta pasamunki? Mamá, pero manachu hamuyman? Manam. Imamanta pasamun? Imam, pero watukuqniki mamá. Manam ñuqa watukunamantachu kani. Allinllapichu hamuchkanki? Pelearuspachu niwan. Pero allinllapitaq mamá, ¿por qué nene? Ichiyniki, umayki, ichiyniki, warminwan pelearuqpa hina ayrin ayriyuqmi hamuchkanki, hijo. Sutichallas warminwan peleaq runaqa purin. Sutichallataqsi mana peleaspaqa purin. No sé, imaynataya chay riqsinkupas. Pero asistenma chayaraniqa. Hola mamá, buenas tardes. No sé, imaypiya musyaruwanpas. Imamantaq pasamun? Ah, mamá. Kaynam warmiwan pelearuni. Ah, qué lindo hijo. Hinaspaqa? Ah, mamá. Pero imamanta pasamunki? Minkakuq? Chay cuentowan? Ukupi kachkan caballo cerda rendas. Chayta urquramay warmiki manejamunay. Chaytachu munachkan? Sikunakamunaytachu munanki? Qamchu árbitro kanki? Matrimonio vidaqa uchuchayuq hina siempre problemayuq. Pero chaytaqa simichanchikwanmi arreglananchik. Imaynatam qallaykunchik chaynam tukupanchik, hijo. Mamay, pero kaychataya mikuykuruy. Ajá. Warmikichu mandamuwan icha qamllachu qipirikamunki? Ñuqa mamay qipiramuni. Qalaytachu qipiramunki wakillanchu kay niwan. Qalaymi mamay. Amaya asichiwaychu yaw tonto runa. Kay qipitaqa qipiy wasikiman. Rabiasqapas kachun, piñasqapas kachun, imama qukuwan. Kay kay qipiqa chayanan wasikimanmi. Manam kaymanchu, hijo. Imamanta pasamunki? Ñuñupas chakisqañam. Casado su casa. Manam mamanpa taytanpa wasinpi hakarayananpaqñachu. Warminwan pukllamuchun, warminwan parlamuchun, churinkunata yachachichun, allquchallantapas enseñachun, conejo wasillantapas ruwachun, wasillantapas, yarqallatapas, tuqullatapas tapachkachun. Casado runaqa mananam estadiopi ni casinowan amigowan, menos taytanpa wasinpipas, mamanpa wasinpipas. Manam kachkawaqchu, hijo, porque el tiempo es más que oro, el tiempo es premiante. Paqarin ima herenciatam qunki churikikunaman. Mañana los días son malos, hijo. Aprovecha el tiempo. Qanman nichkanki paqaranmi ruwasaq, paqarinmi rantisaq, paqarinmi huñusaq. Es mentira. El hombre no sabe de mañana porque los días son malos. A su nombre. Chaypi mamay niniku, maypitaq waraka? Umaykitan tuqurusaq. Kutiy wasikita hinaspa arreglamuy problemaykita. Chay qipikita apay. Warmiki suyamusunki, churiki suyamusunki. Muchas gracias, nini, kunan punchawna. Pero chay punchawpiqa manam entenderanichu. Hayk'aqtaq chayna wawaykikuna problemata ruran? Ima ninkitaq Diospa llaqtan? Ñuqaqa niranichu qaya. Mamayniq sayaykuwanqachiki. Mamayninwan kuskanchik merindarusaq. Mamayniyqa chaskiykuwanqachik niranim. Chaypim niwara kaynachata. Kayllata nisayki, hijo mío. Esposaykiwan vidayki. Esposoykiwan vidayki. Yanqachiki wawaykiman hatun aychayuqtapas qarawaq, qarikimanñataq tullullanta. Yanqachik niwaq, qariqa wañukuchunpas warmallay kawsachunqa. Yanqachik niwaq, hatunyaruspaqa warmim apakunqachu wawaykita. Hatunyaruptinqa qarim apakunqa wawaykita. Warmi qarillam kidanki chay wasipi. Hinaptinqa, hinaptinqa, Llumchuynikiwan sumaqta kawsaptikim qhari warmaykipas llamkaykapusunki, visitaykusunki. Mana llumchuywan sumaq kawsaptikiqa olvidase warmaykitaqa perderunkiñam. Visitamunqachu rimanallanpaq, pashamurunqachu piñakunallanpaq, quykurusunkichu rimanallanpaq. Manaña problemata munaspanmi churikiqa warmi qhari kaspapas manana hamusunkichu. Hinaspanmi nisunki, hamuwaqchik visitamuwaqchik niptiki, vacaymi, kuchiymi, tendaymi niq tukunqa. Al finalqa manam chaynachu. Qanwan tuparuptiki manana allinchu vidan. Hinaptinmi taytanta mamanta wakinqa abandonankuna Iglesia de Cristo. Manataqmi chaytachu Tayta Diospa palabranqa niwachkanchik abandonay nispachu, sinoqa Iglesia de Cristo warminchikwan rimanakuspa sumaq kawsananchikmantam rimachkasqa. A su nombre. Chaypim niwara kaynata, paywanmi vidayki. Así, paywanchu viday, manachu mamaywan, paywanmi vidayki. Maypim kay palabra cumplikurun? Hospitalpi internakuruni, internakuruni hinaptinmi huknin doctor niwan, kuchusunchikmi nispa, chakikita. Papá, doctor, papi, papi, papá, manam ñuqaqa kuchuwanaykita munanichu. Hampiykuway papi, kay qullqi hukmanta prestakaramuni. Papá, kay qullqi operaykuway papá. Papachatapas mañakuchkani, papi, papá, manam kunanmantaqa kutisaqchu. Manam kunanmantaqa qipasaqchu. Papay, servishaykim, qatishaykim. Sanoyaykachiway papacha. Sanoyaykachiway papacha. Sanoyaykachiway papacha. Pero nadachata suchuykuspay nisaq. Chay evangeliomanta kutiruni. Hinaptinmi suñukuruni. Achata, acham altomanta qawamuchkasqa, parlantipas qawamuchkasqa. Chay parlantim nin, sentencianmi chayaramun nispa. Imaynanpi pastorniypa contranpi sayarira, vaso tomadaypa contranpi sayarira, ñuqapa contraypim sayarira. Kunanmi sentencian lluqsiramun, warminpas paganqam, churinpas paganqam. Acham wichiykaramun piernayman. Hinaptinmi piernay pasakuq tutayay ukuta. Partillam quedaruspaymi muquyta qawakuykuni, kay piernayta qawakuykuptiymi punta yawarkuna chipchirimuchkasqa chilinanpas tullunpas. Hinaptinmi nini, no! Ciertompita qaparisqani sueñoynipi rikcharachiwaptinku rikchariruni. Sueñoyniymi kasqa, manan ciertompichu kasqa. Pampamanmi chuqakuni, hinaspaymi orakuni, hinaspaymi nini, kunanmi reconciliakuykusaq nispay. Hinaspaymi nini chay hora, imataq pasasunki niwan. Sueñoyniypim hacha chakiyta kuchurun. Kaqaya kay hachapa wichiykamusqan takasqan tiwtiwyachkan, kuyuchkan. Kamas kaypim hacha hapiruwan. Hinaptinmi piernay pasakun. Hinaptinmi qaparichkasqani, imallay mikuykusaq nispaymi waqachkasqani. Reconciliakurusunchik. Reconciliakurusunchik. Arí, reconciliakurusunchik. Arí. Hinaptinmi ya, reconciliakurusun. Ya está, achikaramunña. Achikaramuptin nini, ya está. Esposayqa niwan, pastorta maskaramusaq. Hinaspanchik kanan punchaw ayunoman yaykukurusunchik. Reconciliakuykuspanchik. Mana. Amaña quwimanpas qarasaqchu. Amaña warmatapas ñuñusaqchu. Hasta las 12 kamallapas waqaruchun, icharaq iskapacharuchwan niwan. Hinaptin ñuqa nini, Pero ñuqaqa imatataq ruwarurani? Simplemente asientopi tiyaspaymi pastorta nirani, wak pastorta mana qawanayrayku mana hamusaqñachu. Y pay periodon lluqsinankamam y lluqsiruptinñam reconciliakamusaq. Manam yachanpaschu payqa chiqnisqaytaqa. Sunqullaypim piensarani. Y chaytaqa riki facilcha arreglaykusaq. Maqaruyman. Imatapas ruwaruyman payta. Hinaspachik ichaqa nispay asikuruni. Aya, tenqa tardena reconciliakurusun. Tardem tempranocham hamurusaq. Hinaptinmi pasakusunchik cultuman. Hinaptinmi seguro pastorqa predicayta tukuruspan ninqa, o sea, chayasunchikmi. Hinaptinmi seguro ninqa, hermano, yaykukamuy, yaykukamuy, tiyakuy, niwaptinchikpas ama bancankupipas tiyasunchikchu. Punku qipallapim sayakusunchik. Yanqata qamqa asientoman pasaykuruwaq, pinqakuypaqcha sapallay sayarayayman. Iskayninchikmi punku qipanpi sayakusun. Aquí nomás, hermano. Aquí nomás. Estoy bien. Alabanzapipas sayakusunchikmi. Predicapipas sayakusunchikmi. Disimulado. Qayaykaramuwaptinchikñataqmi qamqa altoki warmachantin pasakuykurunki. Pero ñuqataqa chaymi seguro diácono niwanqa, hermano, pasaykuruy papi niwanqa hinaptinqa, no hermano, otro día ya. Nispaymi nisaq. Hinaspanmi qamtataq ninki, pastorta, pastor, yapatawan ruegaykapamuwaychik nispa. Manam chaytapas kasumusaqchu. Kimsata ruegawaptinmi pasaykamusaq, pero kanan tardem reconciliakusunchik. Pero ruegachikusunchikmi. Ari, ruegachikusaqmi. Ari. Pasa, yanuchakurusaqyá niwan. Ama ni yanukuychu. Sunquymi pawachkan. Chay qaparisqaytam yuyachkani. Imaywanta mikuykusaq. Rinriypim qaparisqay kachkan. Churinpas paganqa, warminpas paganqa. Chaymi linliypi kachkan. Linliypim kachkan. Manam mikunaywanchu. Verás. Verás. Tanteaqpaqa kachkan tanteanallam. Familiaykim puririnqa accidente pasananpaq o wañukamunanpaq sumaqtam willaykusunki. Kay watachallañam kaypi watanmanqa huklamanm ripukusun ninqapas. No sé imatach rimanqapas, clarochatam rimawasun, hermano. Manam sumaqtachu chay hora entendinki, sumaqchatam entendichkanchik entendiqpaqa. Hinaptinmi nini, hasta kanan punchawchallañam, Señor, paqarin kanan hinaqa makikipiñam, papá. Sí, Señor. Perdonaykuwayá, papá. Manam supanayawanchu, manam papanayawanchu. Sunquchallaymi llakisqa kachkan, almaymi mancharisqa kachkan. Imapaqtaq wakta sueñokuyman? Imataq pasaruwanman, pero imataq pasaruwanman, pero no creo. No creo, no creo, no creo. Las 9 de la mañana accidente pasaruwan. Kaspi ukhunpi kachkasqani ñawiy qhawarikurun. Runa montorayachkasqa. Hatarimuni, imataq pasaruwan nispay. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Porque accidenten pasarusunki, primito. Qhawakuyku. Pantaloy, ukunay, zapatoy mediasniyta kuchurusqaku. Qalachallaña wischurayachkasqani. Tulluy qhawakuchkasqa. Chilinay qhawakuchkasqa. Yawar kachkasqa. Wirankunapas qhawakuchkasqa. Hinaptin. Chaymi nini. Tuykuchiki yapa puñuchkani. No, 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 no. No, amaraq waqasaqchu. Amaraq waqasaqchu. Umaymanta chakiykama nanay chayaramuwan. Manam kachukuspa, ni raskakuspa, ni volteakuspa, ni cantonmanta perdonaptiy, ni kutirispa kutirispa huchayta aqtuptiy, ni maynata qayaykachakuptiy, ni pastillata tomaptiy, nanay asunchu. Chaypim nini, papi, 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 ama hinachu kay. Ñuqayrama huchayta perdonaykuwanña Dios seguro. Manam kay tuta achikaymanchu. Barritawan kunkapi takaruwaychik. Pasarachiwaychik. Amaña sufriqta qhawawaychikchu. Qamkuna nichkankichik nada chayllachu nanay nispa. Manam aguantaniñachu. Tukuy tutam waqachkani. Las docetam waqachkani. La unatam waqachkani. Utulum waqaramun waqachkaptiy. Maytach puñuy pasakun. Yuyarinim chay tuta. Kamaypi puñuq kani, ay taparikuspay. Chutapari. Tikrarispay. Qataparikuspay. Punchupari. Mayta chay vida richkay nini chay tuta. Yanqam runaqa rabiasqa purin. Vidan aborrecen. Kawsaynin aborrecen runataqa. Astawancha agradecido kachkawaq. Makikita qawaykuspayki, chakikita qawaykuspayki. Hospitalman chayaruni tiempo pasaruptin. Kuchusunchikmi niwan. No sé. Nanaymi venceruwan, nanaymi hanaruwan. Cuerponchikmi chukchuruq kasqa nanaywan. Chaypim nini, bueno, no lo sé. Doctorpam ruegakuni, hampiykuwaychik nispay. Hampiykuwaychik nispay. Operacionman yaykuruni kuchuruwanku. Oxigenowan kachkasqani, watasqa kachkasqani kamaman ñawiy qawarikurun. Doctor niwan, kanchu familiayki, haykaykitam richkanki, may ladom kanki, pim kanki. Willakuni, 20 solesta quykuwan, toma, ama llakikuychu. Kamaman hapipakuy. Sumaqta hapipakuykuy. Willasayki huk noticiata niwan. Doctor, respiray fondomanta. Chakikitam kuchuruyki. Mana piernayuqñam kachkanki. Ñawiypas hatunmantaraq qawarikurun. Doctor, kay watuta kachaykuruway. Kachaykuruwaptin umayta tiyarirachini. Hinaptin manaña piernay kasqachu. Chay igualito suñuyniypi hina qaparini. Imallaywantaq mikuykullasaq. Imaywanña vidayta pasasaq. Chakiytam qawarani vida pasanaypaq. Imaywanña. Chayna waqachkarani simiykamanta. Hinachkaptinmi piernayta apamuchkasqa. Plastikuwan sumaqta wankuruspa puntayman misaman churayku. Imaynay camamanta pagarani, no lo sé. Pero pescado hinam kuchiykusqayta yachkani. Hinaspaymi hapikuruni piernayta. Piernaytam quitawan doctor. Ñuqam chutani, paymi chutawan. Ciertochallatam, ciertochallam chayqa kasqa. Chaymi nini, kunan punchaw churiykunapas hatunñam, hermanonchikkunapas achkam. Melchor maypitaq kachkanki, allinllachu kachkanki, imayki faltaptinpas qayaykamuway. Pero manam ima palabra, manam pipa consejo, manam pipas churiykuna amaya waqaychu niwasqanpas. Ñuqachik uywasayki, ñuqachik aysakachasayki niwaptinpas manam igualanchu piernaymanqa. Piernallay rikurirunmanqa. Pobrepas kayman, wakchapas kayman, qarqusqapas kayman, uchkupipas yachayman. Piernayuqlla kaymanqa. Manam imamanpas igualaqchu kasqa piernanchikmanqa. Mananachuqa aylluykipas, manana hatun chakraykipas. Chaymi huk punchaw pasarun tiempo. Hinaptinmi wañuy unquy hapiruwan. Hay veces qalluyta kachuni. Hay veces hitayta kachuni. Vecinoykuna kara minero. Vecinoykuna kara Limapi. Chayaramunku trabajomanta. Es triste. Era triste esa vida. Llumpay triste. Orakuykusunchik, hermano. Ñuqapaqa waqanay, sufrinay, hasta wañuykunay horakama. Gracias, hermanos pampinos. Anchatam papachata agradecikuni. Qamkunatapas anchatam agradecikuykichik. Tuparuptinchik qaraykuwanki, quykuwanki. Sunquypi grabasqam. Muchas gracias, hermano. Imay watacha Pampasman chayamurani. Imay watacha llaqtaykiman chayamurani. Mana qunqanichu. Astawanqa yuyachkanim Iglesia de Cristo. Señormanta asuyqa sasa mancham. Hay veces warmaykuna tapuwan, papi, ¿estás bien? ¿Estás bien? Sí, estoy bien. Allinchu kachkanki, allinmi kachkani. Sasam hermano, maki perderuyqa, chaki perderuyqa. Sasam kachkan kuchupi asnariyqa. Warmikipas amisunkipaqmi. Qarikipas amisunkipaqmi. Chakiki kaptinqa riki michipakurunkim, taqsapakurunkim, qipipakurunkim miki. Wawatapas uywapakunki miki. Makichayki ñawichaykiraq kanqa. Sanoqariki ruwapakusunchikmi. Qalaytaña suwaña vaciaruwaptinchikpas. Desgraciana pasaruwaptinchikpas. Ima ninkitaq alguna vez qamta pasasunkimanchu kar imapas? Huk tiempo vacachata rantiruni. Tupakurusqani chichuwan. Sapa punchawmi kusikuniku. Sapa punchawmi taqllakuniku. Chay vacam kara chay punchaw ñuqapaqa papayniypa cementeriomanta kawsarimuchkaq hina. Tindayuq hina, carroyuq hina, maquinayuq hinam rikuriruni. Sapa punchawmi qawapayachkaniku. Pasakunim llaqtata. Kisunpaqmi uqarikaramuni. Hinaspaymi rantipakaramuni. Kuwajuntapas iskay baldetam ruwaruni. Cucharatapas listarunim pozoqa upunaypaq. Manukaramuniñam kisunpaqpas. Suyakisuyam suyachkaniku. Huknin tutam hermano wañurusqa. Wacharusqa. Wañurusqa. Chaypim uña vacata qunichisqaku. Chay punchawmi nini, chay horam nini ñuqa. Imaynaya. Señor kawsanchu ñuqapaq imaynaya. Papá Dios existenchu ñuqapaq imaynaya. Cuando hermanos maldicionpi kawsayqa sasam papacha. Manam igualawaqchu pobreza vidawan. Pobreza vidaqa hukmi, hukmi kasqa maldicionpi kawsayqa ñakasqa kayqa. Piras yuyariwanki huk punchaw vidaykiman chayaramuptin. Hospitalpi, carcelpi qariki. Esposayki hospitalpi, warmaykikuna carcelpi, chakraykitapas quitasunki. Doctorpas tarimunqachu nanaynikita. Abogadota maskarunki, abogadotapas contrataykunki. Abogadopas nisunki. Ratuchallam familiaykita hurquramusun apamuy 40ta, 50ta, 30 milta. Chay abogadom chay qullqintin chinkakunqa. Maldicionpi kayqa hukmi, hermano. Operachikunkim huk ladonta, huk ladopim rikurinqa tumor. Chayta kuchuchinki huk ladomanmi saltanqa. Horrenda cosa es caer en las manos de Dios vivo. Mana munachwanchu. Pipas maypas kay caminoman wichirunantaqa Iglesia de Cristo. Chaymi kay momento nini. Quizás kay momento kachkawaq kutisqa. Quizás kay momento kachkawaq qiparisqa. Quizás kay momento kachkawaq inconversoraq. Kukayta tragoyta tomakustinmi ñuqaqa wañukusaqpas. Taytaymanta, abueloymanta, ñuqaqa kakuni hina kaynam. Quizás alguien kawaq puntaman pasakaykamuwaq. Orakuykusunchik kay momento, Iglesia de Cristo. Gracias, papá. Gracias, Señor. Amado papá, orakuykuy. Gracias te papachaman hukuykuy. Gracias, taytallay, familiallaymanta. Niykuwaq Señorta. Gracias. Taytallay, ayllu kastaymanta. Gracias, qumuyki, Señor Jesusnillay. Gracias, qumuyki, Señor Jesusnillay. papallay. Gracias kay makiymanta. Gracias kay chakiymanta, papacha. Kachkanraqmi huknin chakiy. Llamkanaypaq, purinaypaq, ruranaypaq. Pobreman aywaykunaypaq, mantenikunaypaq. Kachkanraqmi huknin chakiy, papacha. Kachkanraqmi huknin chakiy. Ima antojochata munaspapas mikurunaypaq kachkanraqmi huknin chakiy, papacha. Kidanki invitado. Alguien reconciliakuyku kawaqchu. Alguien kawaqchu. Hermano diácono, ayudaykuwankiman, mana ñuqa riqsikunichu. Icha kachkanman vecinonchik. Icha kanman amigonchik papacha. Alma kanaqa sabios. Hermano, papi, iman sutiki? Papá, Iscario. Maylaw kanki, papá? Kay llaqtayuq. Hermano, ñuqapas kachkarqani chayna jovenñam. Papacham niwara, asuykamuy, hijo. Chaskiway, hijo. Pero kay runañataqmi terco, qaway, papi. Kayna kachkani. Kunan piensaykuwaqmi, papi. Mana kanman kayqa por casualidadchu. Kanman huk propósito del Señor. Ñuqam nini kaynan kanan kayna kaspaymi nini kaynata. Carcellapa kayman. Calendario unkukusqas puriyman. Calendario chayta qhawaykuspa qhawaykuspas nichkayman. Tal punchawllanam lluqsirusaq nispay. Niwachkaptin willawachkaptin pero chakiyta qhawakuykuspaymi nini. Haykapya ñuqaqa saltarusaq, haykapya ñuqaqa sunquymi niwan hasta wañunayki horakama chayna kawsanki nispa. Wañusqay horachiki tukurunqa llakikuyniy, preocupacionniy, sasachakuyniy. Qamkuna wawqiykuna, sanokuna, preocupakunkichikchu manachu? Qawanim ñuqa Huancayupi peajepi, qawanim taxistata. Luzmanta paganan, yakumanta paganan, cuartomanta paganan, llapa propinakuna qunan. Hay veces pasanmi llamkayta maskastin. Manana tarispapas pero sanoqa ninchik paqarinmi tarisaq, tardekamam tarisaq. Bueno, kaytaya mikurusaq ninkim rik sanoqa. Manukurusaqya, debikurusaqya ninkim rik sanoqa. Chaymi papi huk punchaw manaña mikunay kanchu. Hinaptin warmachayta nini, papi hakuchik wak restauranteta. Bolsachata apakusunchik. Chay mikuyta tukurunqaku hinaptinmi tullunkuta mañakurusunchik. Imapaqtaq niptinqa allquchaymi misichaymi kan nispanchikmi nisunchik nispay. Chaychamanta qawachkaniku hinaptinmi papi cuidas ñuqa kayninta cuidasaq nispa. Señito, imata munanki niwan. Televisiontam qawachkani nispay. Pero ichaqa manam televisiontachu qawarani. Mikuqkunatam cuidarani. Chaypim ñuqa qawaspay minuciosamente qawarani. Sano runakunaqa yaykumun warmintin churintin hinaspami tiyakuykun mesapi. Qawachkaptiymi tallarintapas tenedorman wankiykun, aychantapas qaqchiykun, gaseosatapas tiyaykachin. Kikillanmi wiqikipa sutu. Ñuqaqa niranichu qaya. Wakin runakunapas hawka kakuchkan. Ñuqapas chaynachik evangeliomanta kutiruspay kakusaq. Nispaymi pensarani ama runawanqa tupachikuychu. Qamqa kanki aparte, muy aparte mi iglesia de Cristo. Manam ñuqa nadatapas pensaranichu kayna mana chakiyuq kayta. Manam nadatapas pensaranichu. Quizás qampaqa facillapas kayna kay. Pero ñuqapaqa manam, hermano. Manam, Iglesia de Cristo. Santo Dios mío. Seguimos orando, hermano. Seguimos orando. Icha pipas reconciliakuykunman iñikuykun. Qampapi, Señor pecho.